Om Swastiastu. Titiang I Wayan Suatmaja, pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali. Titiang I Nengah Yoga Dharma Adiputra, pinaka Koordinator Penyuluh Bahasa Bali Kabupaten Jembrana. Titiang I Nyoman Budi Partawan, pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali ring Kabupaten Tabanan. Titiang mawasta I Wayan Budana, pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali ring Kabupaten Badung. Titiang I Wayan Artadipta, Koordinator Penyuluh Basa Bali ring Kabupaten Klungkung. Titiang Putu Pratama Yasa, pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali ring Kabupaten Buleleng. Titiang I Wayan Sudarsana, pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali ring Kabupaten Bangli. Titiang I Gede Nyana Kesuma, pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali sane polih amongan ring Kabupaten Gianyar. Tiang I Putu Pande Suargita, pinaka Koordinator Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali ring Kabupaten Karangasem. Titiang Wayan Yogi Aditya Urdahana, Koordinator Penyuluh Basa Bali ring Kota Denpasar. Ngaturang. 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 Rahajeng Rainan Jagat Galungan lan Kuningan miwah Nyepi saka 1946. Rahajeng nyanggra Rainan Jagat Galungan, Kuningan miwah Nyepi saka 1946. Ngaturang rahajeng nyanggra Rahina Jagat Rahina Suci Galungan, Kuningan miwah Nyepi warsa saka 1946. Ngaturang rahajeng nyanggra Rahina Jagat Galungan miwah Kuningan. Punika taler rahajeng nyanggra Catur Brata Panyepian Isaka warsa 1946. Ngaturang rahajeng Rainan Jagat Galungan lan Kuningan miwah Rahina Nyepi Isaka warsa 1946. Ngaturang rahajeng nyanggra Rahina Galungan lan Kuningan tur Rahina Nyepi. Ngaturang rahajeng nyanggra Rahina Galungan lan Kuningan lan Nyepi warsa 1946. Ngaturang rahajeng Rahina Jagat Galungan lan Kuningan saha Rahina Nyepi 1946. Ngaturang rahajeng nyanggra Rahina Jagat Galungan lan Kuningan miwah Rahina Nyepi warsa saka 1946. Ngaturang rahajeng nyanggra Rahina Galungan, Kuningan miwah Nyepi saka 1946. Dumugi sami ngamolihang karahayuan. Om Santi, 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 Om.